Ag teagsáil sa rang. Bhí an rang mata fa lán seoil. Ní raibh géag ná méag as éine sa rang. Bhí an chumar an scéal go raibh gachtainine ag obair go dtíon díolach. Dhírigh an múntóir ard na scláirí ar an gláir bán. Thug na scláirí cluas le héisteachta. Bhí Seán suite ar chúl an ranga ar a thábhíonn tó. Buinech getas nuair a tháinig téags go dtíon fón. Liam a bhí ann. Bhí cóisead á thagrúige in a thach an aine sin má go raibh a histí as baile. Thug sé cuire de Seán tacht. Tháinig an múntóir in ar a dóigh ar Seán agus rúg siar leis an bhón na láimh. Bhain sí preabú fásach as Seán. Tháinig sí air le linn na cuire. Bhí isige go raibh sé an umar na hamaléise. Bhí úntas an dáin ar na scláidí eile. Cuireadh Seán go hoifig an phríomhide ar an bpointe buise. Tháinig crí cos agus láimhir. Thug an príomhide iad a béal dó. Dúirt sí nár léirigh sé meas an múntóir ná don rang. Bhínigh sí dó go mbeadh ar a ghlaoch ar thuismitheoirí Seán. Ghlaoigh an príomhide ar mháthair Seán. Dinis sí an scéal de. Ní mór ná sásta bhí mháthair Seán. Díor an príomhide ar a teacht chun na scoile. Dúirt an mháthair go dúchadh sí isteach láidach. Bhí cruinniúcha ar fad ina bhfuigh an príomhide. Dúirt mháthair Seán go raibh sí an bhí hásta le rialacha na scoile. Dúirt an príomhide nach raibh an dara rábhaice a chur chur ar fionn rí. Mhaithigh Seán ana hiontach. Gheall sé dóibh go raibh ciall ceannaithe aige.